Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqkar keuvle-eu garkawv, Yeqsur yafkale-eu garkawv, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yafkale-eu nyiq tiv jav-eu mae. Tiqtiv-aq, mq-anr mqdmr jav gar yafka keuvle-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv-aq, mirtsaq-anr yafka keuvle-eu mae. Mq-anr nae mqdmr jav gar yafkale-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 16, yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar-anr maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar-anr maqaer, Miqyaer-euq darkhaeq tersar-anr maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yafkale taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq deuq-aq, aqhu ghofdaef lar taef-a. Teungae keuvni maqshir ni daef keuvluf-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Teumirnae, garkawv heu jaja-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer jawr tawq. Teulof-aer pyeuflar ngae, buf-ir caer-ir nya-eu jeq-anr maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq bipyeuf bipar lar ngae, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq byanlar taef-a. Ghaqler-eu jeq nae shir-eu jeq-anr myof anr-eu mae. Heupov-aq, shirtaq-euq Miqyaer-euq zaqdeuq ghofdaef lar-eu mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-euq ghawrmawr mawrdo khawf, yawshuif parlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer joeler-eu laer mqdmr jav gar ciqdav lef-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur oeluf-eu garkawv mq khoertav bisiq bimawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oeluf gar yamawr ngae, mirtsaq zaqdeuq ngoer taef-a. Darhae baw-eu tersar yawkhav-aer manrdov le-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr mirma oeqcoer oeqpyanq-anr aqyawf pyaeqghae-awr, mqdzer mirdzer khoerdzer dovni jawrluf-eu aqyawf naeq tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr bisheuq uiqlaf taef-a. Zafkale yawhuiq 14 yawnyir 4, yawhuiq 14 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Sanqpaq Miqyaer uvlanr le-eu aryamq mae. Yeqlursaqlaeq meuq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Saqloq gawqjawq-anr aqyawf yawf taef-a. Khoernar, Saqloq gawqjawq khoer nanrma dovkhaeq gakhaeq-aer nyiq pav pav-ir-awr, yawkaq-anr ghaqlawq lawqma javle taef-a. Gawqjawq tiqpav laftav paw pyanq-anr jiv davler-awr, tiqpav lafov paw pyanq-anr jiv ka-ir taef-a. Gawqjawq-anr nyiq pav bir pav ghaq-euq ghaqlawq khoer caw caw-aer, nawmaf caevdzeur nya taef-a. Arhu Yurdav mirkhanq-anr sanqpaq awr-ir uvlanr luf ngae, mirluv luv-awr, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq caev-eu lof-aer nawmaf khawf ya caev taef-a. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf sheuq-awr oe taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, yawfgav gav-awr ngaer gaq-eu maqbaw-a. Yawyanr tiqpawf-iq maqpar jav-aer, uqcif paw khawf nanghanr paw lof-aer yawshaef bya taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar-eu aryamq Sanqpaq Miqyaer taef-aer siqnya mae. Arnan khoernan keuvle ngaejawr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae daef-eu ircuf yoerdov le-awr, nanrma dovkhaeq paw pyawq-anr jav-eu iqmalavshav-anr tiqpav yoer-anr taef-a. Ircuf khoer canqgav jawrlav maqbaw ni aqmyanluf yoer taef-a. Khoernar, mirtsaq dawqtawvluf khoertav Sanqpaq Miqyaer sanqpaq geuf-awr uvlanr taef-a. Khoerngae jawr, tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-anr Miqyaer-euq tsawrmyanr tiqmyanr taef-aer jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq hawkhaw-aer jawr ngae, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq oe-awr aer-eu, Nymq-mr nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ghofdav ler-eu Yeqsur-aq, aqkar tiqpov parya kale-awr nawmaf-anr sheuqkhof laf le mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Miqyaer-euq zaq sheuq-awr, mirtsaq-anr uvlanr le-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, yapyeuf lar-eu mae. Nymq-mr nae jan taq-eu deuq-aq, noeqtmq duq jav mae. Mqtav mirkhanq-anr yale-eu mae. Yeqsur teungae heungae oe-eu laer yawduq duq laer maqsiq nya-a. Oe-eu tiq oe-aq, oe mae de. Zanr zanr-aer jan jan-aer jawr tawq. Aqyawf oe-eu garkawv-aq, mirkhanq sarkaq parlar luf gar hawngae siqlar-eu mae. Nymq-mr aryamq dawqpae pae lar-euq lof-aer dur mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 42, yawhuiq 24 yawnyir 42 lafkhoer-eu, aqdui-euq Sanqpaq aqgeu ngae nan oe-eu laer aqdui maqsiq nya-eu mirnae noeqnoeq-aer jawr-awq. Aerkhawf, arsaq saq-eu arnan aryamq maqkeuv lar minav-aer, mirtsaq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq doe taef-a. Khoerjeur nar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a. Yeqsur aer-eu, mirtsaq khoertav shaqdui zanqdui dui-eu jeq keuvle ngae, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq garma maqbi sheuqbanq ghaeni yawganr ganr-aer daef-awq. Ngaq-euq gharduq ngaeqdan le-euq ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmyani dovle-awr, ngar aqyawf ghaq ma laer aer-aer-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr garma sheuqbanq taef-a. Dawqpae guirdeuv luf-eu tersar hawr-eu garmanr kaq gar guirdeuv luf-eu garkawv nawmaf yagaq ngae, taqcawq guv-ir. Khoerlof-aer ghae-eu jeq yawbae keuvle taef-a. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq maqkeuvle-aq siq. Mirkhanq tiq khanq tirkhanq guirdeuv-awr, tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq caedzaq taef-a. Yawqgar navluf mirluv luv-awr, maef-eu shuf-eu jeq keuvle taef-a. Heudeuq dawqtawvluf, yaqbaw-eu laer ghae ngae uqma nar danqbae lar-eu lof-aer taef-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq khaeqlar khavlar gar yadaq taef-a. Teumirnae, yawganr ganrlar daef-awq. Aqcawq nawmaf-anr paf-awr yarkhaq dar-euq sharnar-anr canr ghae taef-a. Uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, aqcawq nawmaf-anr diqlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, sanqpaq sanqma deuq maeqshi nawmaf yayawf ler-awr, sarkir yakamq taef-a. Aerkhawf, arsaq saq-eu arnan aryamq maqkeuvle minav-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq doenaeq taef-a. Aqcawq nawmaf-anr paf-awr yarkhaq dar-eu sharnar-anr canr ghae ngae, aqjox-aer yangaeq yatmr-eu garkawv aryamq maqkeuv lar minav-aer nae khanqtanq lanr. Aryamq keuvlar ngae, nawmaf-anr kharbi ngaeqlaf-eu jeq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yangaeq-eu dawq khoer-aq, nawmaf-euq dawq maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq dawq mae. Aqcawq-euq aqlaf lafkhoer nawmaf-anr maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq saefni khawf anaeq taef-a. Aqda deuq khawf zaqdeuq-anr muir, zaqdeuq khawf aqda aqma-anr muir-awr saef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae tsawrhaq yawqghaq navluf nawmaf-anr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saqngae keuvni yif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq yanya taef-a. Lurkaf yawhuiq 21, yawnyir 23, 24, yawhuiq 21, yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, khoerngae nan aqnyir piluf-eu aqma deuq hawr-eu, zaqnanq aqcoer dawrluf-eu aqma deuq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu-euq khoertav noeqshaq duidui paq-aer ghae-eu jeq keuvle taef-a. Tsawrjeuq heu-euq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf micaer nae coersaef gar yadaq taef-a. Aqcawq aqyawfmaf-anr paf-awr, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr sheuqghae taef-a. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqyawfmaf-anr aryamq byanlar ngae keuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nawqtaeq taq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aryamq keuvlar nar, ngar Kali ma laer aer-eu jaqmyawf myawf-eu deuq hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jaqmyawf myawf-eu deuq khawf dovlar-eu mae. Aqyawfmaf zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq-eu lafkhoer ghaenya nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, maeqshuir shuir tawv-awr, garma sanqbanq ghae taef-a. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr yawganr ganr-aer daef-awq. Aryamq maqkeuv lar minav-aer nae ngar nawmaf-anr aernoeq naeqtaq-eu ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu deuq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer aer-aer-aer, naef Saqdaq-euq gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq mrmaeq-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-anr sheuqbanq nyani naef Saqdaq teulof-aer bimr-eu mae. Hawsher, Kali teugar jawr ngar, khoergar jawr ngar, khaeq hawlar-awq laer aqcawq aerlar shuirlar gar taqtawv ler, taqnarhaq, taqhaw-ir, taqhaw ler, taqjan. Kali geuf-eu jaqmyawf deuq hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu geuf-eu jaqmyawf deuq dovlar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu aryamq khoer jeur-ir ngaejawr, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala khawf yawshaef maqpar bya-aer, aqguir deuq khawf mq-anr nae mirtsaq khoertav gaqkale-awr, mq khoertav-euq baoq dawqtawvluf nyaelar yalar jir taef-a. Khoerngae, Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr, baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe gar nawmaf yamawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nanrma bala aqguir deuq-euq lafkhoer nae bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq pyeufdov lar gar nawmaf yamawr taef-a. Mirtsaq tsawrjeuq deuq iqmalavshav irluv dzae-awr tersar manr gar yagaq ngae, guv duidui-ir-awr zanqler-awr tsovler taef-a. Mirtsaq khoertav keuvle teurle-eu laer ghae-eu jeq-anr, tsawrhaqzaq deuq noeqmawr-awr myafler taq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mqtav-euq baoq deuq luvlar nyaelar jir taef-a. Teungae, Yeqsur Kali mqdmr-anr jeq-awr, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu lafkhoer oe gar yamawr taef-a. Teulof-aer pyeuflar ngae, uqduq bafdir-awr haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof le-eu laer oe-eu mae. Teungae, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf myavnuiv yawqnuir navluf aqyawf-anr yamawr taef-a. Teungae, jan-eu Kalizaq deuq yanqler khar maqya-aer laqkhaq ya caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, daefngae nae jan-awr noeqtmq taq-euq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu aryamq keuvlar-euq mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, yanoeq shaq-awr laqhuiq siqbuir lanma-anr ya ir-eu aryamq keuvlar-euq mae. Teungae, Kali-anr muir-eu doer duidui-eu ghaq dovlar-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 18, yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer Yorhaq aer-eu, Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, arsaq saq-eu aryamq paele-eu mae. Kali-anr muir-eu ghaq oeluf mae laer aer-eu mae. Nawmaf yagaq yamawr-eu mae. Kali-anr muir-eu ghawqmya ghaq nymq-mr nae dovle taq-euq mae. Khoermirnae, arsaq saq-eu aryamq keuvle taq-euq garkawv aqdui siqnya ma laer Yorhaq aer-eu mae. Heugar Yorhaq ngar gaq-eu zaq laer aer-eu-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkale-eu garkawv hawr-eu, aqdui aqyawf jawrgar ya uiqler-eu garkawv-anr tafler-awr, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq arnan keuvle ghaq-euq mae laer aqcawq aer gar nawmaf yaw'awr laf-aer taqnoeq banq, nuima taqtaeq taqcar. Ngamaf dawqmaeq maeq ngae khoerlof-aer aer-eu mae laer aqcawq nawmaf-anr cafnaeq laf-eu baw taef-a. Maqngeur nar, ngamaf sanqbof bof-awr khoerlof-aer aer-eu mae laer cafnaeq laf taef-a. Aqgeu ghaq aqjox-aer maershuir shuir lar-eu maqkaq, maqbi shuir tawvni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr puiq-eu arsaq saq-eu pov keuvle ghaq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu huiqdui dui-eu ghaq dovle ghaq-awr, khoersawr mirtsa maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan maqkeuvle-a siq. Tsawrhaqzaq uqduq khartanq-eu yawsanr hawr-eu Miqyaer deuq-anr aqyawf muir-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav aqyawf huiqdzaeq-eu geuf taef-a. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr keuvni urler-awr, nuir-awr, yawqhar yawqha Miqyaer tsaqgeuf taef-a laer Yorhaq aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae, garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf ngaer jir teq lor. Heugar aertaq-euq heu nymq-mr minav-aer nae maqpyeuf dovlar-eu heu-aq, garkawv tiq hmq jav-eu baqdanae mae. Garkawv heu hmq-aq, aryamq tsaqlar ngae huiqdui dui-eu ghaq dovle taef-a. Yawhaiq jeq khoer-aq, nymq-mr nae gar mrluf mae. Pyeufdov lar-eu laer bymqluf-eu khoer-anr, maqbi pyeufdov larni lavcoeq taq-euq ghaq-anr, Miqyaer maqyur dzae-euq khoerkeuvni maqpyeuf dovlar nya-a. Khoerngae jawr, khaiq duidui-eu ghaq-anr byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, huiqdui dui-eu yawsanr teusanr-anr Sanqpaq Yeqsur oekeuv nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae yawsanr teusanr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a. Khaiq duidui-eu yawsanr teusanr-aq, naef Saqdaq-euq baoq pilef-awr, zanqler paq-aer ghae-eu maqngeur-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu maqngeur-eu jeq dawqtawvluf janrmaeq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf maershuir yawqjeq navluf aqyawf ymq-eu mae. Yaluf yaser-ir yacawv-ir-eu yawduq, yawcir baw-eu Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr myawf yashuir ya taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdir yaluf yaser-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq bif-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr aqyawfmaf maqghoe maqjan-eu baqdanae, buq-ir lawr-ir-eu garma maqdanr-aer yaluf yaser-ir yacawv-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yanr-awr daef-awq. Miqyaer-anr maqghoe maqjan ni, iqbax mr-eu caergha caergha-aer iqbax lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae, maqbuq-ir nya, maqlaw-ir nya-a. Maqbuq-ir nya, maqlaw-ir nya-aer, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Nymq-mr aryamq jav nga siq. Iqbax lafkhoer maqpar daef-aer noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Miqyaer yarkhaq dar-eu laer laeqhmq taq-euq maeqhu paw dawqluf mae de. Teugar maqya daq ni, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq de. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw-awr, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr taq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma.